ja Elva Täht Ehter Kultere Vendile. Igapool aga ja dirigeerib. Ja tegu siis muusikaõpetajaga koolis ja ka väga, väga mitmete kooride dirigeeriga. Ehter Kultere Vend, palun temale kooli preemia Elva Täht. Küsimused? Ei ole, panen siis Elva Linnavõrgu otsuse eelnõu Elva Linna kultuuripreemia Elva Täht on omistada Ehter Kultere Vendile, kes on selle poolt, palun käärmelt poolt. 17 poolt otsutasid.